écoutez la parole de Dieu pour votre édification et votre croissance spirituelle. Bien-aimés, dans un culte, les aveugles voient. Dans un culte, bien-aimés, les malades sont guéris. La puissance de la délivrance est déversée. Dans un culte, il y a la puissance céleste qui est déversée. Alors nous devons respecter les cultes. Bien-aimés dans le Seigneur, à l'église, c'est Dieu qui est l'autorité morale. Acclame en honneur de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, vous devez savoir, en servant Dieu, il y a toujours les bénéfices. Je me rappelle dans la Bible. Suivez-moi très bien. Suivez-moi bien. Je me rappelle dans la Bible, il y a un homme qui s'appelait David. Il a été roi d'Israël. Et Saül était un roi déchu. Déchu, il a été déchu. Mais parce qu'il a été déchu par Dieu, et Dieu avait jeté son dévolu sur le roi David. David allait être roi selon la volonté de Dieu. Mais Saül s'est mis à combattre David. La Bible dit, il y a eu des moments où David a même échappé à la mort. Mais vu que c'était la volonté de Dieu, David n'a pas mouru. Bien-aimé dans le Seigneur, mais dans la famille de Saül, il y avait un homme qui s'appelait Jonathan. Jonathan était l'enfant de Saül, de la famille de Saül. À chaque fois, Saül planifiait contre David de mauvaises choses. Jonathan allait fuiter l'information à David. Attention, papa planifie un coup contre toi. Prends fuite, ne reste pas. Quand Saül planifie de tuer David, bien-aimé, Jonathan, le fils de Saül, il fuitait l'information à David. David fait attention. Papa wani Shaul, babangu Saula, alors cette histoire avait marqué David. Il est Daoudi. Cette histoire avait marqué David. Il est dit marqué Daoudi. Cette façon de faire de Jonathan avait marqué David. Cet acte avait marqué David. Un jour, David est devenu roi. Et lorsque David est devenu roi, bien-aimé dans le Seigneur, Saül était déjà décédé sur la montagne. Bien-aimé dans le Seigneur, quand Saül est décédé, et un jour David est resté roi, il est devenu roi. Maintenant David dit, y a-t-il pas un homme de la famille de Jonathan? Parce que Saül était décédé, Jonathan était déjà décédé. Mais David dit, il ne reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Pourquoi? Parce que Jonathan était son associé.
Bien-aimé dans le Seigneur, Wapendwa katika Bwana, on appela un serviteur qui était dans la maison de Saül. wanaita mtumishi ule alikuwa mnyumba Sayula, Siba. Siba. Et quand on l'appela, David lui demanda, Na wakati banamwita Daudi anamuuliza, y a-t-il quelqu'un de la maison de Saül que je lui fasse du bien au nom de Jonathan? hakuna koto mtu wa mnyumba Sayulu nimfanyie mzuri kupitia Jonathan? Et Siba a répondu, Na Siba najibu, oui roi, ndio mfalme, il y a encore un fils de Jonathan, kuingari mtoto wa Jonathan perclus de pieds, ashomukata mikulu, dont il était déjà boité. alikuwa kiwete, Et ce fils de Jonathan s'appelle Mephibosheth. na ule mtoto wa Jonathan anaitwa Mephibosheth. Alors David dit, Daudi anasema, ramenez-moi. mumulete hapa. On ramena Mephibosheth. Na banakuwa na Mephibosheth, Et Mephibosheth s'assit na Mephibosheth anekala à la table avec le roi. kumeza na mfalme. Qu'est-ce que David a fait? Lakini Daudi anafanya C'est tout simplement la reconnaissance. mpaka utambulivu, La reconnaissance. utambulivu. David wa kelemesh. Daudi anawaza, Wakamba bwa se Jonathan mungese le bim. anasema Jonathan anifanya mzuri, Musangu fuba keba kunshebeya. maana bakaanza tafuta kunyua Kujitatenda. kwa baba yake Saul. Sayula. Mais Jonathan funyema. Jonathan anazokimbia, Ulunga mbili ni David yenza attention papa Dieu yebo kukushema. anakuwa kunyambia se Daudi fanyange baba na fya kukuwa. David kachifu Saul ukavumufwa. Saul alikuwa shakufwa, Bien-aimé Jonathan ukavumufwa. alikuwa shakufwa. Kedi David utangila. Daudi anaangalia, Wamba bose kakwina kumwana. asema kuna kotu mtoto Wa muchisamba cha Saul. wa mkizazi kya Sayula, Unji bwa kwenzela kubimpa kuichile kumalumimpa vu Jonathan mungenzela. ule nezofanya kwa mzuri kupitia mambo mizuri ile Jonathan mifanyia. Bien-aimé, on a ramassé Mephibosheth. Apenda banalokota Mephibosheth. Et pourtant, Na kwa sababu en ce temps-là, en ce temps-là, ile wakati bien-aimé dans le Seigneur, apenda katika Bwana, Mephibosheth était boité. Mephibosheth alikuwa kiwete, Alors que David dans son ordonnance, na Daudi mufalme bwake, dans son ordonnance, mumatengenezo yake ya dans bufalme, sa loi, mumasheria yake, il avait décrété en disant, alisema mkwamba hivi, dans mon royaume, mufalme yangu je ne travaillerai jamais avec les boités. miji tatumikaka na biwete. Mais David Lakini Daudi a accepté de violer sa parole. anechika juu ya kualabisha akuzuiza neno yake. Bien-aimé dans le Seigneur, Wapendwa katika Bwana, quand vous retournez à l'histoire, kama mnakimbililia kwa hadithi, à l'histoire, les histoires des rois, mamambo ya bafalme, quand les rois fonctionnent, wakati mfalme anatumika, quand les rois travaillent, wakati mfalme anatumika, la parole du roi est une parole d'honneur. neno ya mfalme inala neno ile banechikaka. Amen, amen. Amina, Inekalaka sauti ya heshima. amina. Quand un roi dit, Wakati mfalme anasema, il doit accomplir. anapasha kutimiza. Quand un roi parle, Wakati mfalme anasema, la parole du roi est irréprochable. na neno ya mfalme abesi kuibisha. Amen, amen. Amina, La parole du roi. neno ya mfalme. Alors David dit, Daudi anasema, moi, je ne travaillerai jamais avec les boités, mishi tatumikaka na biwete, avec les infirmes. na biwete. Amen, amen. Amina. Mais quand il veut récompenser Jonathan, Wakati anapenda sasa kumulipa Jonathan, il tombe que sur Mephibosheth. yanangukia papa Mephibosheth. Sur Mephibosheth, Mephibosheth il a violé sa parole. analabisha Au msemo nom yake, de la reconnaissance. munjina ya utambulivu. Au nom de la reconnaissance. Kwa utambulivu, Suivez-moi très bien. munifate mzuri. Au nom de la reconnaissance, Kupitia utambulivu, il a violé sa parole. analabisha misemo yake. Il a dit non, non, amenez-moi même les boîtiers là. Anasema pana muleta taule Il a pris kiwete. les boîtiers. Anabeba Le kiwete, boîtier est allé s'asseoir à la table du roi. na kiwete kinende kala ku meza ya mfalme. Si un homme peut se souvenir des bienfaits, que dire de Dieu? Kama mtu anaweza kumbuka njoo bizuri byenye kufanya, tutasema
tutasema nini juu ya Mungu? Si un homme Kama charnel, mtu wa kimwili, si un homme charnel kama mtu wa kimwili se souvient des bienfaits, anasikumbuka njoo vizuri vyenye que kufanya, dire de Dieu? tutasema nini juu ya Mungu? Que dire de Dieu? Tutasema nini juu ya Mungu? Bien-aimé, retiens ces choses. Mapendo bamba hivi vitu. Dans l'histoire de David et Jonathan, Mephibosheth et consort, Na mwadisi ya Daudi na Jonathan, Mephibosheth na bengine. tu dois retenir la première des choses. Unapaswa bamba kitu cha kwanza. Les bienfaits dans l'œuvre de Dieu n'ont jamais été oubliés. Bizuri vyenye kufanya mkazi ya Mungu aba ya bisabwaka. Si Dieu n'a pas fait pour toi, Kama Mungu ashikufanyie wewe, il fera même pour tes enfants. atafanisha kwa tancho ya batoto yako. S'il ne te paye pas toi, Kama shikuripe tu wewe, il payera même tes petits-fils. atalipa tabankambo yako. Amen, amen. Amina. S'il ne te paye pas, Kama shikuripe, bien-aimé, il payera même tes enfants. atalipa tabatoto yako. C'est ainsi. Ni kwa hivi, Quand vous voulez faire du bien, kama unapenda kufanya mzuri, faites-le. mubifanye. Car la bénédiction de vos enfants en dépend. Tu baraka batoto yenu ikwako. Qui me dit amen bien? Amina. Qui me dit amen bien? Amina. Bien-aimé, si vous voulez faire du bien, Mapendo kama unapenda kufanya mzuri, faites-le. mubifanye. Car la bénédiction de vos enfants en dépend. Tu baraka ya batoto yenu ikwako. Si tu veux servir Dieu, Kama unapenda mtumikia Mungu, bien-aimé, sache, mapendo tambua. plus tu sers Dieu, Sana unamtumikia, sache qu'un jour, yuwasema siku moja Dieu te payera. Mungu atakulipaka. Dieu te payera. Mungu atakulipaka. Si tu sers Dieu, Kama unatumikia Mungu, bien-aimé, en âme et conscience, munafsi na zamiri yako yote, bien-aimé, tu sers Dieu mapendo unatumikia Mungu avec toute ta force, na nguvu yako yote, bien-aimé, sans être forcé. bila kukufanishisha. Sache Tambua que ce que tu fais ya kusema kile utafanya ne restera jamais impayé. akitabakia kashipo maripo. Dieu Mungu te payera toujours. atakulipa paka. Mais je répète, oui, Shimiko je nasema, dis Dieu miko nasema te Mungu payera toujours. atakulipa paka. La musique là que tu fais, Uimbaji bule uko nafanya, bien-aimé, les dons que tu as d'intercession, ile zawadi uko nayo intercession, la guérison, matonzo, la délivrance, ufungulifu, le miracle, miujiza, la visite là que tu fais, ile matembezi unafanya. bien-aimé, je te répète encore, Mapendo miko na kusemea Dieu, tena, Mungu, Mungu te payera. atakulipaka. Il te payera. Atakulipa. Il te payera. Atakulipa. Ne pense pas que c'est pour rien. Hapana kuwaza sema itakuwa mbule. Bien-aimé, ne pense pas que c'est pour rien. Hapana kuwaza sema vya bule. Quand tu sers, Kama unatumikia, ce n'est pas le pasteur que tu sers. ana pastor ndio uko Quand natumikia. tu sers, Kama uko natumika, bien-aimé, tu sers pas pour quelqu'un, autumikie mtu mpendwa. mais tu sers pour Dieu. Tunamtumikia Mungu. Tu sers Dieu. Unamtumikia Mungu. Jésus venait dire à quelqu'un, Ninakwambia mtu, bien-aimé, dans le Seigneur, pendo katika Bwana, ce que tu fais là, kile unafanya, je suis venu t'interpeller. inakuwa kukwambia Dieu Mungu te payera. atakulipa. Les gens ne m'ont pas compris. Bantu abanishikia mzuri. Et les gens n'ont pas besoin d'être payés par Dieu. Bantu abapenda sema Mungu abalipe. Donnez-moi amen. Amina. Donnez-moi amen. Amina. Donnez-moi amen. Amen. Dieu Mungu te payera. atakulipa. Mama mbele ule kukumpembeni yako, umwambia sema hivi unafanya, umwambia mbele, Mungu anibiyu atakulipa. Kama shukuripe we, ata batoto wako, ata bankana yako, ata bangalulina, Mungu atabaripa. Mujina Yesu Kristo. Dites-moi un peu, bien-aimé dans le Seigneur. Munyambie beba pendo katika Bwana. Si David, un homme, Kama Daudi muntu, on l'a aidé par Jonathan. bali msaada kwa Jonathan. Mais David dit, Lakini Daudi je anasema, suis devenu roi. mimi nakuwa mfalme. Je suis maintenant roi. Mimi kwa mfalme. Vu que je suis roi, Vile niko mfalme, alors je dois aussi récompenser Jonathan. napasha kumlipa naye Il Jonathan. se souvient de Jonathan. Anamkumbuka Jonathan. Il se rappelle des bienfaits. Anakumbuka njoo vizuri vyenye Mais kufanya. que dire de Dieu? Tutasema
nini juu ya Et Mungu? pourtant on a toujours dit Kwa sababu wanasemaka l'homme oublie. mtu anasabwaka, Mais David n'a pas oublié. lakini Daudi asikusabwe, Il a récompensé. anaripa. Bien-aimé dans le Seigneur, Mapendo katika Bwana, tu dois retenir que unapasha kubamba hivi les bienfaits dans l'œuvre de Dieu vizuri vyenye kufanya mkazi ya n'ont Mungu jamais été oubliés. abi ya Sauli kaka. Si tu es intercesseur, Kama kwa intercessor sers Dieu, umutumikie Mungu, Dieu te payera. Mungu atakuripa. Si tu as un don, Kama kuna zawadi bien-aimé, sers Dieu, umutumikie Dieu Mungu, te payera. Mungu atakuripa. Si tu es dans la visite, Kama kwa matembezi sers Dieu, umutumikie Mungu, Dieu te payera. Mungu atakuripa. Tout ce que tu fais, Yote uko nafanya, tout ce que tu fais à l'église, yote unafanya mkanisa, sache que Dieu te ambu payera. asema Mungu atakuripa. C'est ainsi s'il a payé. Ni kwa hivyo alilipa, Il a payé, bien-aimé dans le Seigneur, Mephibosheth. analipa Mephibosheth. Que dire de toi? Tutasema nini juu Si yako? un homme paye Mephibosheth Kama mtu ako nalipa parce que Mephibosheth son père juu baba yake avait fait du bien, alifanya mzuri, que dire de Dieu? tutasema nini juu ya Que Mungu? dire de Dieu? Tutasema nini juu ya Que Mungu? dire de Dieu? Tutasema nini juu ya Mungu? Bien-aimé dans le Seigneur, Eno katika Bwana, œuvre, kazi œuvre pour Dieu. wewe mtumikia Mungu, kazi Sers Dieu, umutumikie Mungu, sers-les. umutumikie. Je vous dis sers. Nasema mutumikie. Je vous dis encore, servez Dieu. Niko naambia kusema mumutumikie Mungu. Il n'y a pas une joie en servant, c'est Dieu. Akalake furaha mkutumikia Mungu. Il n'y a pas une joie qui dépasse comme celle de servir Dieu. Akalake furaha ile inayopita saa kutumikia Mungu. Est-ce que vous servez Dieu? Est-ce que mnamtumikia kama Mungu? Est-ce que vous servez Dieu? Mnamtumikia kama Mungu? Et quand vous servez Dieu, Kama mnamtumikia Mungu, oubliez même que c'est l'œuvre du pasteur. musabu na kusema ni kazi ya pastori. Oubliez. Musabweni Ça c'est l'œuvre de Dieu. ina kazi ya Mungu. Et moi et vous, Na mimi na mwei nous servons Dieu. tunatumikia Mungu. Bien-aimés, Bapendwa, ayez ce temps-là. mkwe na ile wakati Servez Dieu. ya kutumikia Mungu. Tenez, Mubambeni, tenez. mubambeni. Dans la marche avec Dieu, Mumwendo na Mungu, dans les services de Dieu, mukazi ya Mungu, dans l'œuvre de Dieu. kazi ya Mungu. Bien-aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana tu feras face à des choses compliquées. utapita au utashindia vitu vya nguvu. Mais il faut prendre courage. Inapendeza kukankamana. Kutakuya, Il y aura des barrières. kutakuwa vikwazo, Il y aura des barrières. kutakuwa vikwazo. Ici devant vous, vous êtes en train de me distraire. Il y aura des complications. Kutakuwa makomplikasyon Quand tu sers Dieu, wakati utatumikia Mungu. il y aura, on va te tripler d'accusations. Batakustaki na mamambo. On va, bien-aimé, se rebeller contre toi. Batajirebele juu yako. On va se rebeller contre toi. Kutakuwa bantu batajirebele juu yako. Il y aura les gens qui vont t'insulter. Kutakuwa bantu bale batakuchambula. Il y aura les gens qui vont t'abandonner. Kutakuwa bale bantu Il batakuwa. y aura les gens qui vont te décourager. Kutakuwa bantu bale batakudekuraje. Mais Hapana kuacha, sers Dieu. mutumikie Mungu. Sers Dieu. Umutumikie Mungu. Dans la marche, Mumwendo, dans le ministère, muhuduma, dans les services de Dieu, mukazi ya Mungu. tu feras sûrement, bien-aimé dans le Seigneur, face à une résistance. Apendwa, utashipana. Tu auras des problèmes. Utapata na mamambo. On va te poursuivre avec des problèmes. Batakufuata na On va mamambo. te décourager. Batakudekuraje. Tu seras obligé de prendre même l'argent de la substance de ta famille pour investir dans l'église. Utakuwa oblige njoo kubeba hata makuta ya kusaidia familia ya kuishi na familia yako njoo kupeleka mkanisa. Il y aura les moments là. Utakuwa ile mawakati Tu sacrifies le temps unazotoa wakati d'être avec ta famille ya kuyatana kizazi yako pour être à l'église. njoo kwa mkanisa. Bien-aimés, nous les serviteurs, Apendo shi batumishi. par moment on prend l'argent. Kwa malenge tunabebaka makuta. L'argent que nous devons aller manger. Makuti ile tunaweza kwenda hata kukulia. Moi, ma femme, Mina bibi yangu, mes enfants. batoto yangu.
Je peux même voyager. minaweza hata kuvoyage. J'ai un passeport. Mina passeport. Je pars même à Dar es Salaam. Minaenda hata ku Dar es Salaam. Mais je prends cet argent. Lakini nabeba ile makuta. Je mets à l'église. Mimi nika mkanisa. Kwa ile mawakati Tu sacrifies le temps unazotoa wakati d'être avec ta famille ya kuyatana kizazi yako pour être à l'église. kwa mkanisa. Bien-aimés, nous les serviteurs, Apendo shi batumishi. par moment on prend l'argent. Kwa malenge tunabebaka makuta. L'argent que nous devons aller manger. Makuta ile tunaweza kwenda hata kukulia. Moi, ma femme, Mina bibi yangu, mes enfants. batoto yangu. Je peux même voyager. Minaweza hata kuvoyage. J'ai un passeport. Mina passeport. Je pars même à Dar es Salaam. Minaenda hata ku Dar es Salaam. Mais je prends cet argent. Lakini nabeba ile makuta. Je mets à l'église. Mimi nika mkanisa. Tu auras le temps. Takuwa na wakati. Papa Calais, on dort pas. Tu auras le temps. Takuwa na ile wakati. Tu sacrifies tout ton temps. Unatoa wakati yako yote. Le temps d'être avec ta femme. Wakati ya kuwa na bibi yako. Le temps d'être avec ton mari. Wakati ya kuwa na bwana yako. Le temps de rester avec tes enfants en famille. Wakati ya kubaki hata na batoto yako mfamilia. Mais tu prends le temps. Lakini unabeba ile wakati. Tu sacrifies à Dieu. Unamtoa Mungu. Ça arrive des moments. Inafika kama wakati mwa hivi. Comme toute la journée d'hier. Saa siku moja jana. Depuis le jeudi. Depuis le vendredi. Kwanza vendredi. J'ai dormi ici. Nalala hapa. Le samedi, je me suis réveillé. Samedi nalamuka. Je suis allé en visite. Minenda mu visite. Après, je suis allé chercher quelque chose et j'allais rentrer à la maison à 17h. Toute la journée d'hier, je n'ai pas vu ni ma femme ni mes enfants. Depuis vendredi, on s'est croisé avec eux ce matin. La nuit quand je dormais ici, je pense qu'on a dormi avec JP. Ici. Quand je dormais, on m'a dit que les bébés là pleurent. Parce que les bébés là m'aiment beaucoup. Et quand elle pleurait, j'ai pris l'appel vidéo juste pour qu'elle puisse me voir. Quel sacrifice. Tout le temps à l'église. Oui, c'est ça dans la marche chrétienne. Le temps que tu allais vivre avec ta femme. Le temps que tu allais vivre avec tes enfants. Tu sacrifies ce temps-là à Dieu. Dans la marche chrétienne. Dans la marche chrétienne, tu auras besoin d'être fort pour prêcher aux autres qu'ils iront bien. Quand tout ira mal pour toi. Tu prêches aux autres. Tu as besoin que je prêche aux autres que nous tout ira bien. Pendant que toi, tout va mal. Par moment, vous avez besoin que je vous visite. Vous avez besoin que je prie pour vous. Vous avez besoin, bien-aimé dans le Seigneur, que je vous donne des conseils. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais que dire de moi? Je viens prêcher. Je vous dis que tout ira mieux. Tout ira mieux. Je vous dis encore, tout ira mieux. Je vous encourage. Pendant que je vous encourage, mais tout pour moi va mal. L'œuvre de Dieu. Dans l'œuvre de Dieu, tu auras besoin d'être fort pour prêcher. Pour que Dieu résoudre vos problèmes. Pendant que Dieu n'a pas encore résolu mes problèmes. Dans l'œuvre de Dieu. Dans l'œuvre de Dieu.
Je prie pour vous. Que Dieu puisse résoudre vos problèmes. Mungu aishe kwa mambo Dans le yenu nom puissant de Jésus. jina la Yesu. Je déclare que Dieu puisse résoudre vos problèmes. Niko natangaza sema Mungu aishe kwa mambo Dans le nom yenu de Jésus. jina la Yesu. Mais pendant que vous dites Amen. Wakati mnasema amina, Pendant que vous dites Amen. wakati mnachika amina, Mes problèmes à moi mambo yangu mie ne sont pas résolus. ayaisha. Bien-aimés, Bapendwa, dans les ministères, muhuduma suivez-moi très bien. munifate mzuri. Surtout vous les partenaires qui venez de prendre de nouvelles tâches. Situmwe ba partenaire mko natoka mkubeba matasha. Surtout vous aussi les musiciens. Na mwe baimbaji tena. Les intercesseurs. Balombaji. Les intercesseurs ne sont même plus. Balombaji bana kwata. Et tous ils ont déjà déserté. Oh bote basha kubiacha banakimbia mbio. Suivez-moi très bien. Munifate mzuri. Suivez-moi très bien. Munifate. Dans l'œuvre de Dieu, Kazi ya Mungu tu vas te sacrifier uteritoa pour des gens juu ya bantu pendant que toi, wakati ile wei tu ne vis pas bien. awishi mzuri. Tu te prives. Uko na litoa, Tu te prives uko na hima, una des choses bintu dont tu as besoin. bila kuna tafuta, Mais tu dis non, non, je dois faire d'abord l'œuvre de Dieu. lakini unasema si hapana, napaswa kufanya kazi ya Mungu. Amen, amen. Amina, Amen, amen. amina. Dans l'œuvre de Dieu, Kazi ya Mungu tu seras trahi par les gens que tu as aidés. batakukosea mpaka kwa bale bantu lisadiaka. Je suis en train de vous donner, de vous dire comment l'œuvre de Dieu est compliquée. Miko katikati ya kumiambia vile kazi ya Mungu inalaya nguvu. L'œuvre de Dieu est compliquée. Kazi ya Mungu iko ya nguvu sana. Servir Dieu, c'est compliqué. Kutumikia Mungu kunakuwa kwa nguvu, Mais prenez courage. lakini mkankamane, Prenez courage. kankamane, Prenez courage. kankamane. L'œuvre de Dieu est compliquée. Kazi ya Mungu iko ya nguvu, L'œuvre de Dieu est compliquée. kazi ya Mungu iko ya nguvu. Dans l'œuvre de Dieu, Kazi ya Mungu tu seras trahi par les gens que tu as aidés. batakukosea mpaka kwa bale bantu lisaidiaka. Dans l'œuvre de Dieu. Kazi ya Mungu, Dans l'œuvre de Dieu, kazi ya Mungu. tu seras abandonné par les gens qui ont juré de ne jamais te quitter. Batakuacha kwa bantu bale bagilapa kusema shia tutakuachaka tutakuwa pana wewe. Dans l'œuvre de Dieu. Oui, kazi ya Mungu, Dans l'œuvre de Dieu, kazi ya Mungu. tu verras que les gens cessent de te respecter parce qu'ils ont été empoisonnés par personne. Utaona sema bantu bataacha kukuheshimia paka nchu bali batumikisha kwa bantu bengine. Ils ont intoxiqué de mauvaises choses dans leur tête Banabeeka bintu bibamu mawazo yabo na makili pour yabo. qu'on puisse taillir. Nchu bakukosei Et ils vont taillir na batakuchukia alors que tu n'as rien fait du na mal. ufanya hata kitu kibaya. Dans l'œuvre de Dieu. Kazi ya Mungu, Dans l'œuvre de Dieu, kazi ya Mungu. tu verras des fausses personnes Utaona bantu babaya devant toi kumbele yako, t'appeler père, père, papa, papa, iko na kuita baba baba, père, père, baba baba, daddy, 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 dadi dadi, mais te manquer du respect derrière ton dos. lakini beko na kukosea adabu kisha kwenda kwako. En présence, on te respecte. Vile beko na kuona hivi na mecho beko na kuheshimia. Papa, papa, Papa papa, on te respecte. beko na kuheshimia. Papa, papa, Papa papa, weto, papa weto, daddy, daddy. dadi dadi, Mais après ton départ, kisha kwenda kwako on te manque du respect. anazokosea heshima. de Dieu. Kazi ya Mungu. Je ne parle pas que de moi, Mishiseme tu nchu je yangu, parle aussi de vous. na mimi nasema tena nchu yenu, Je parle de vous. nasema nchu yenu tena, Je parle de vous. mimi nasema tena nchu yenu. Dans l'œuvre de Dieu, Kazi ya Mungu, dans l'œuvre de Dieu, kazi ya Mungu. vous aurez des problèmes. Utapata On mamambo, va décribler d'accusations. batakustaki na mamambo. Dans l'œuvre de Dieu, Mwikazi ya Mungu imunaona, vous verrez les gens manquer de respect utaona bantu
mnakosea adabu à votre femme, kwa bibi yenu, même à votre famille, na kwa kizazi yenu, même à votre mari. na kwa bwana yenu tena. Dans l'œuvre de Dieu. Mwi kazi ya Mungu munaona. Dans l'œuvre de Dieu. Kazi ya Mungu. Vous verrez des gens taona batu remettre en question même l'origine de vos biens. beko narudisha L'origine de vos biens en prétendant que vous détournez profondément l'église. Que non, l'argent qu'il a, il a volé l'argent de l'église. ya kusema ile makuta iko nayo naiba makuta kanisa. Dans l'œuvre de Dieu. Mwi kazi ya Mungu munaona. Bien-aimé dans le Seigneur. Bapendwa katika Bwana. Acclame-moi, je te dis un problème. Ika mbele mikono nikwambia mambo moja. Ikala bien nikwambie mambo. Un aîné me disait, Muzazi mwangu anzonyambia, pour servir Dieu, ça demande la passion, ça demande l'amour. jua kutumikia Mungu inalomba mapendo. Si tu n'as pas l'amour, si tu n'as pas la passion, Kama una na mapendo, tu ne serviras jamais Dieu. hautamtumikia Mungu. Servir Dieu, Kutumikia Mungu ça ne demande pas d'abord la force. ailombe mbele nguvu, Ça ne demande pas d'abord la compétence. ailombe mbele kubiiwa, Mais ça demande d'abord la passion. mbele iko nalomba mapendo. Ça ne demande pas avoir beaucoup d'argent. Ailombe kuya na makuta mingi, Ça demande d'abord l'amour. inalomba mbele La mapendo, passion, la passion. inalomba mbele mapendo. Vous qui servez Dieu, Mwe bale mko natumikia Mungu, est-ce que vous êtes passionné de l'œuvre de Dieu? ya kweli mko na mapenzi ya kazi ya Mungu, Est-ce que vous êtes passionné de l'œuvre de ya Dieu? kweli mko na mapenzi ya kazi ya Mungu. Vous qui servez Dieu. Mwe bale mnatumikia Même Mungu, quand vous chantez ici là, hata vile mnaimba papa est-ce que mbele, vous aimez ce que vous faites? ya kweli mnapenda vile mnafanya, Même quand vous visitez les gens, hata pale mnatembelela bantu, même quand vous prêchez là, hata pale mnahubiri, est-ce que vous aimez ce que vous faites? ya kweli mnapendaka vile mnafanyaka. On ne servira jamais Dieu Hatutatumikia Mungu si nous n'avons pas la passion. kama hatuna na mapendo. Bien-aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana, car la passion, tu mapendo c'est cette chaleur-là inakuwa kile kivukutu, qui te pousse à faire même si tu n'as rien reçu. inakuwa ile bidii ile kuna kusukuma ndio kufanya hata kama upate kitu, Même si tu n'as pas le temps, hata una na wakati. mais vu que tu as la passion, Saa vile una mapendo, tu es passionné de l'œuvre de Dieu, uko na mapenzi ya kazi ya tu Mungu, aimes ton église, penda kanisa yako, même si je suis malade, hata kama miko na lukula, non, j'irai toujours. hiyo mitenda paka La mkanisa. passion, l'amour. Mapenzi Est-ce que vous aimez Dieu? ya kweli mnapenda Est-ce que vous aimez l'œuvre de ya Dieu? kweli mnapenda kazi ya Mungu, Est-ce que vous aimez ce que vous ya faites? kweli mnapenda vile mnafanyaka. Quand tu aimes ce que tu fais, Kama unapenda vile unafanya, tu le feras bien. utabifanya mzuri Et tu n'accepteras jamais que quelqu'un vienne jouer avec. na utechika kusema mtu akwa cheze navyo. Si tu aimes ce que tu fais Kama unapenda vile uko et unafanya que tu le fais bien, na unabifanya tu mzuri, n'accepteras jamais hautechikaka que quelqu'un vienne avec des bêtises ya dans kusema l'œuvre mtu là. akwe na mizamu ile kazi ile, Tu n'accepteras jamais. hautechikaka. C'est ainsi. Ni kwa hivi Vu que j'aime la parole, saa vile unapenda neno la Mungu, même si je suis fatigué, hata niko mwenye kuchoka chie, je dois prêcher. mitahubiri paka. Ça fait deux mois et demi. Inafaa kama miezi mbili na kipande, Mardi, mercredi, vendredi, dimanche. Mardi, mercredi, vendredi, dimanche. Mardi, mercredi, vendredi, dimanche. mardi, mercredi, vendredi, dimanche, Je prêche. mipanahubiri Je suis déjà fatigué, mishakuchoka, mais je prêche. mipanahubiri. Pourquoi? Juu ya nini? Parce que j'ai la passion, Juu miko na mapenzi, j'ai l'amour miko na mapenzi des lèvres. ya kazi ya Mungu. Frères et sœurs, Bandugu badada, la passion te poussera à faire même là où tu ne sauras pas. mapendo itakupeleka njoo kufanya hata ile fuasha uwezi. La passion, l'amour des lèvres. Mapenzi ya kazi, L'amour des lèvres. mapendo ya kumilomo, L'amour des lèvres. mapendo ya kazi Bien-aimé, te poussera. itakupeleka Bien-aimé, d'agir. njoo kufanya, Et si tu n'agis pas, na kama ufanye tu te sens malade. utashika unalukula. Il y a des gens Kuko bantu à l'église, kanisa s'ils ne prient pas, kama baombe, s'ils ne dépensent pas d'argent, kama bapeleke makuta, s'ils ne louent pas, kama batukuse, s'ils ne chantent pas, kama baimbe, ils se sentent malades. batashika bena lukula. Pourquoi? Juu ya nini? Parce qu'il a la passion en lui. Tube kuna mapenzi ndani Si yako. vous êtes
passionné de l'œuvre de Dieu. Kama mko na mapenzi ya kazi ya Mungu. Mapenzi c'est quoi? Mapendo. Kama mko na mapendo ya kazi ya Mungu. Mapenzi c'est la volonté. Si vous avez la passion là, Kama mko na ile mapendo, l'amour de l'œuvre de Dieu, pendo mkazi ya Mungu, vous allez agir. utafanya. Nous allons voir même ici à l'église. Tutaona tabu mkanisa. Bien-aimé, Mapendo. dans cette église, Mwi kanisa hii, celui qui aime, ule kona penda, celui qui aime cette église, ule anapenda hii kanisa. vous le verrez seulement comme ça. Utamuona tu hivi kumecho. Non, il aime. Na kusema huyo anapenda. Vous le verrez même quand il prêche. Utamuona hata ile sata ubiri. Vous le verrez même quand il modère. Utamwona hata ile Vous le verrez même quand il chante. hata pale kona imba. Tu chantes comme si tu n'as pas envie. Kona imba saa ashishike vya kuimba. L'autre prêche comme s'il n'a pas envie. Mengine kona ubiri saa shipende kuhubiri. L'autre vient, il fait des choses comme s'il n'a pas envie. Mwingine anakuya anafaa Tu fais l'intercession comme si tu n'as pas envie. Unafanya intercession saa upende Parce que kuifanya. tu n'as pas la passion. Chwa ya kwa na La mapendo. grande maladie qui étouffe les rêves dans une église, Malari munene ile nalabishaka na shindishaka kulamka c'est mkanisa. le manque de la passion. Inakuwa kushinda kwa mapendo. Kushinda kwa mapendo. Si vous aimez, Kama mnapenda, vous agirez. utafanya. Romains chapitre 1er verset 1er. Romains chapitre 1er verset 1er. Paul dit, Paulo anasema, ça c'est dans Romains. inakuwa Mroma. La Bible dit, Biblia inasema, Paulo, serviteur de Jésus-Christ, mtumishi wa Yesu Kristo, appelé à être apôtre, mis à l'écart pour annoncer l'évangile de Dieu. mwenye kuitwa njoo kwa askofu, mwenye kuweka tena njoo kutangaza habari ya Mungu. Amen, amen. Amina. Dans d'autres versions on dit, Version nyingine inasema, Paulo, moi Paul, mi Paulo, esclave de Jésus-Christ. mtumu wa Yesu Kristo. Dans d'autres versions on ne dit pas serviteur, Version nyingine batuambia sema mtumishi, mais on dit esclave. niko natuambia sema mtumu. Quand on sert Dieu, Wakati unatumikia Mungu, on est devenu esclave. unakuwa batumu. Suivez-moi très bien. Munifate mzuri. Acclame-moi bien, je te dis. Unipite mbele mikono mzuri nikwambia mambo. Surtout vous qui servez Dieu. Surtout mwe mko na Je tumikia prêche, vous dormez. miko na ubiri munalala. Paul dit, Paulo anasema, Paulo, serviteur de Christ. mtumishi wa Kristo. Ce qui m'intéresse, c'est dans d'autres versions. Ile kona nyangara ni maversion ingine. On dit, Kuna sema, Paulo, esclave de Jésus-Christ. mtumu wa Yesu Kristo. Un esclave est obligé de faire, même s'il n'a pas la volonté de faire. Mtumu eko mwenye kufanyisha njoo kufanya hata kama shina na mapenzi ya Mais moi kufanya. je vous dis, Lakini mimi namiambia, soyez des serviteurs, mkwe batumishi, soyez des esclaves, mkwe batumu avec l'amour, na mapendo, avec l'amour, na mapendo, avec la passion. na mapendo pia. Et Christ dit, Kristo anasema, Jean 4 verset 34, Jean 4 verset 34. dans la version Louis II, Version ya Louis II. Jésus leur dit, Yesu anamwambia, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. chakula changu ni kufanya mapenzi ya ule alinituma na kutimiza tena kazi yake. On appelle Jésus-Christ pour venir manger. Beko naita Yesu njoo kwa kuria. Jésus vient manger, tu as beaucoup prêché. Yesu nobiri sana kwa kuria kombe. Jésus dit, Yesu anasema, non, ma volonté à moi. mapenzi yangu mie. Donc il dit, ma nourriture à moi Kunasema chakula changu est de faire la volonté de Dieu. inakuwa njoo kufanya mapenzi C'est-à-dire, yangu. Ni kusema aimer accomplir la volonté de Dieu plus que même le manger. kupenda kutimiza mapenzi ya Mungu iko ni kushindana kuria. Plus que même se retrouver. Atakupatia Mungu. Écoute-moi te dire, écoute-moi te dire. Quand on aime, on doit agir avec zèle. Quand on aime. Quand on fait l'œuvre de Dieu et qu'on aime l'œuvre de Dieu, on va agir avec amour, avec passion. La plus grande maladie aujourd'hui dans nos églises de réveil, c'est quand on a des serviteurs qui n'aiment pas. On a les gens qui n'aiment pas. Pourtant,
on ne saura jamais servir Dieu si nous n'avons pas la passion, si nous n'aimons pas. Car cet amour qui est en nous va faire remonter la chaleur dans nos cœurs, qui te poussera à agir même là où tu n'as pas la force d'agir. Paul qui s'appelle esclave dans Romains 1:1, sache que tu es esclave de Dieu. Christ qui dit ma nourriture est de faire la volonté de Dieu. Quelqu'un qui aime l'œuvre, qui aime accomplir la volonté de Dieu, plus que même les manger, plus que même se retrouver, plus que même les offrandes. On sert Dieu par passion, par appel, par passion, et non par intérêt. Aujourd'hui, les gens, pour venir servir Dieu, ils vont vous demander: qu'est-ce que j'aurai? Qu'est-ce que vous me garantissez? Qu'est-ce que vous allez me donner? Qu'est-ce que vous allez me payer? On sert Dieu par passion et non par intérêt. À force de viser les intérêts, à force de trop viser les intérêts, c'est pourquoi la plupart font mal, font mal entre eux. La plupart s'entretuent, la plupart trahissent, tout simplement parce que là, il y a l'intérêt que je les tue pour que je prenne la place. Servez Dieu avec amour. Servez Dieu avec amour et non avec intérêt. Et toi qui œuvres Dieu sans intérêt, sache que Dieu te bénira. Wense ni jinanga uifanye na mapendo. Bwana muntu jwense ni jinanga. Ule mtu anafanya na mapendo. Ujwense bintu kaba ba muforce to. Kunafanya bintu bila kumfanishisha. Muntu jwense ni jinanga. Ule kunafanya bintu na mapendo. Ujwense ni moyo wonse. Kuna bifanya na roho yake yote. Ujwense kai mwense jeto. Kunafanya bila kufanishisha. Muntu jwense muju mwansambi ni jinanga. Ule kunafanya kazi ya Mungu na mapendo. Bien-aimé sambi nyamufuta. Apenda Mungu atamuripa. Ashamubana. Atamubatoto. Ashamubangana be. Atamubangana yake. Oui, nindu jure. Miko na milapa. Sambi katumani kushari ni jibanse ja muntu. Miko na milapa ya kusema Mungu ashia. Wewe salamu sambi mujimubini. Kama nafanya tu Mungu mzuri kazi yake. Huyu Mungu atakuripa. Kujibikwa bintu tuteka batu vivre. Kuko bintu bingine shi tunaonaka. Kabi bwalu tujibense na zambi bimpa to. Abina ko tunju tunafanya Mungu mzuri. Bwalu papa. Tu baba yetu mufu anakufwa apotre mwenze na zambi mujimu afasha Mungu kazi sana bijimu ni bijimu miaka na miaka mukenye anateswa sana mutulenga makuta anatosha naye makuta mezambia lakini ule Mungu kambia meme yeye mufa mulanda avile anakufa mashikini mekimbamba nyitetu nyitufa balanda tu lakini abasema aseshi tutakufa mashikini bende nyitufa balanda abasema aseshi batoto wake tutakufa ba mashikini mutu ensela sambia kaishule nafanya Mungu manya wetambua kusema zambi kitufuta ba ya kusema Mungu ndio analipaka bantu makutalo ntujila sambia utamuko na mupatia Mungu manya ibimpanyi mutambua musuri ya kusema kanu nutuji kundutula chana nato amuitoshe bule kanunu ntujile mema to amuitosha mie nashinene batule bwa kunsumbile mema ataka munatosha ndio kunuzia me kanunu bantujile mema to lakini amunitosha mie kanunu bampeshe mema to amunipatia mie mujibenze la zambi munafanisha Mungu Mungu nyavuluka bana beni atakumbuka tabato bankana yenu tinyi nenu nyanu vuluka na mwete na Mungu atemikumbuka zambi nyakuvuluka Mungu atakukumbuka zambi nyakuvuluka Mungu atakukumbuka ujuka iwamba amena numuntu ujuka yenzela zambi mujibu ule shisema amena hapa kule mtu ashifanyage Mungu kazi wabona Mungu akwachi bantu one vile mina bamba bantu paske kuno yenzela zambi mujibu shwa mufanyage Mungu kazi kuna bana shamena to kwa maana usema tamina maana kumanya nyimeme wewe chini shako yu asemi huyu shako tajibenesha tu shita pataka
baraka. Bename kwenzela kwa nsambi mujimu. Kufasha Mungu kazi. Kia no makuta to. Aina pa makuta. Imba misambu. Kuimba mimbo. Enza bo intercesseur. Fanya bo intercesseur. Longa bantu. Wepanga bantu. Wela mu visite. Inga mu visita. Bename kwenzela kwa nsambi mujimu. Apenda kufasha kwa Mungu kazi. Bikola. Uko kuzuri sana. Kufuta. Mungu atakulipa. Atalipa batoto. Atalipa bankana yako. Lakini shikia. Kama biko. Bename wenzela nsambi mujimu. Uko nafasha Mungu kazi. Mwenzele njina. Umufashe na mapendo. Mwenzele njina. Umufashe na mapendo. Mwenzele njina. Umufashe na mapendo. Mwenzele njina. Umufashe le kazi na mapendo. Kujiminga misangu. Mufiwa Bwana Kristo. Kuna mama lingine mumesha bu Kristo. Mumijumi yansa bitu yibanga. Ima kazi ya Mungu tunabeba. Itu jitwenzela hii. Hii tunafanya hii. Tunafasha Mungu hii. Beneme manya bimpanyi. Penda moyo wangu sio kusema. Niwi kala. Utakuya. We musomba. Shakuikala. Wanga tetini makuteba kutujila bana kusumbira nashe bana chite kote. Unabeba tama kutakusha batoto lenga. Ufili papa sumbai pila. Unapeleka se baba pana muzeko mapili. Amen amen. Amina. Sambika kukua moyo. Mungu ashitakusabu. Edaya bya makutebis tuni bya buyi zinyi makuta. Tuko bya mingi bya kufanya na makuta. Tuni bya buyi bya zinyi makuta. Tuko bya mingi bya kufanya na makuta. Anyeza no calcul. Wewe fanya tumbe calcul. Ngwase vumusumba yingi papa. Ikichuruza ngapi papa? $60. $60 ile. Wewe mwanta no ban. Ukibebe tu batoto. Muya nabu nyinga Dalitos. Unaenda na batapa Dalitos. Wewe nabu na shaile nika. Atapa igeniki pale. Mwe wakuja bishi. Unaweza kura je. Amen amen. Amen. Ma wakuja bishi. Unaweza jiba je utakura. Uja. Vie mwimpa, la vie est belle. Sasa sema ishi kwa mzuri. Ukwatanye photo. Baba na photo. Wele nya statue. Unikana pa statue. Mewangata jukutaji. Rabebe rikuta. 5 milioni buju fila. 5 milioni napeleka. 10 milioni jiju filaji. Me ujangata. Unaibeba. Uju fila kwa nzambi. Nepeleka kwa Mungu. Jivu bawe kuju. Ile niba. Kura na batoto. Ujele meshi nzambi nyakuwa moyo. Unaweza sema Mungu atakwacha, atakusabu. Ujele meshi nzambi nyakuwa moyo. Na sababu unaweza sema Mungu atakusabu. Enzela nzambi. Mtumikie Mungu. Nyimanyai. Na moyo wa kusema. Wase. Ya kusema. Kwanza kwa nzambi mujimu. Kutumikia Mungu kazi yake. Malonsi kapu ikala na mateke itatu. Mambo tasta kwa pateketeke. Niwi kalo angata makutao. Kanso bebile makuta. Aba we kuju. Ile urithia kuria. Peleka kanisa. Niwi kalo angata usakrifie ta weba. Utaanza na kutoa kati yako. Ta weba. Wakati tu yako. Ngano leshi mwense atakujitana chini mumona nyi madama to. Na membia sema depuis vendredi shikonane na madama. Chini mumona to. Shonane na batoto. Pa moment tu ngasi 3 jours mwa bi. Singina fana tama shiku 3 hapa. Chingali kila kumbele to. Shugudi atako nyumba. Wakati minga misa sasa ingine niwi kala wewe enzela nzambi mujimu. Unaweza kuona mtumikia Mungu. Wankuraje bakwabo. Unakankamisha bengine. Ubambile ni ubeneshi. Nabambia sema mtabarikiwa. Utabarikiwa. Meviwe ba wewe. Maisha yako wewe. Kai mubeneshi watu. Aibarikiwe. Jumanza muteketa. Aisha Mungu iko teketeke. Biteketa. Biko teketeke. Ya wewe dabonye ba malama kutonda. Wewe mbele uko na mambo yako ile kutonda. Me wangata courage. La viva courage. Wambanyi nono nsambi jila mama hiyo. Nsambi jila papa hiyo. Ngombe ubaba. Nsambi mwesho koko mako. Mungu mpatie kwa kazi. Biteketa. Biko teketeke. Jumanza nsambi. Mujumwa nsambi. Kazi ya Mungu. Pa mama. Kwa malengine. Ketuba pasteur. Shiba pasteur. Kokwe tijini. Tunatafutaka kwa kusema. Je pense que pasteur Marcelo Mushebe muka jenda mufu. Na yeye asema ile sa pasteur Marcelo Bibia karikufa. Bakavuba na kujiba pasteur. Bransa kwa pasteur. Kwa bwa. Wengine. Baloba mu bamwelama mes condoléances. Ukabala kwa bien mes condoléances. Mes condoléances. Mes condoléances, mes condoléances. Condoléances. Mes condoléances. Pinjeu ajiba fika baba wantukusambi jilako. Wanafika wanamwambia sisi tuko mbeko. Utende bina bamusa.
naimbaka naye. Amen, amen. Amina. Pia ujamba prenyi Anasema kisha kimutu kusambijila na kuimpa nungu. njoo vikombiana kuna la Kimushi mutu bobo kusambijila umvo nungu. njoo vile kambe kuna kombia kuna la kuzuri. Jambo nyanvu mutu anvu ngito bino basambijila boko aba pasteur. Wale mengitwanga makocha ba pastor bengine bena nyombe. Kumbanga kubungile nyi kubungile. Nganza na kuzinzila. Muni ajiba ntetekela chance mutu Bana nika mkono mkichwa nashikana mzuri. Amen, amen. Amina. Muni umfenge bimpo bwa. Na nashika mzuri. Tumufanye bimpo bwa kulwanyi meba no tunolo mo retara. Na mimi nashikaka mzuri kwa masele mnakuaka mgeta. Nani ndala ko kutinyi neve. Ala la kotina neve. Mbika mwa neve. Ala muka neve. Mema lubim. Bio. Mbwela ni dizer mo disanga. Ngena mi dizer mu kanisa. Tumufanye bimpo bwa kusomba nyina mwaboa musombo kwa mufanye jishi. Nashikaka mzuri chokana na mitu pa nashika maubigi. Amen, amen. Amina. Tumufanye bi menyinji privé bimbad. Lakini miko na hima vile vizuri. Kwenye zambi muji. Juu ya kumtumikia Mungu. Mumuji mwanzambi yemu. Kazi ya Mungu. Mukwenza kwa muji mwanzambi. Fanya kwa kazi ya Mungu. Niwe taba kwa mantu nyiba kutrahir. Utapata batu wengine batakukosea. Wenza nungu bakutrahir. Unafanya tu hivyo wanakukosea. Kachukua kulekela tu. Au tacha. Tunguluka nao. Endelea na Tunguluka nao. Endelea na kazi. Tunguluka nao. Endelea tu na ile kazi. Kujibantu nashe mwabe assemblée des saints. Hata hapa pa assemblée des saints. Nashe mukuyishi. Hata mkubiri. Zambi wasimoka nyiki. Mungu asimoka nyiki. Simoka nyiki. Simoka nyiki. Ni tukudefendre ti ni kushikijili wabu. Shi tutakudefendre tina kumwisho wa dunia. Me wakundefendre. Ule wakundefendre ule. Ugali munyemu. Ashakubiacha na kimbia. Mujumwa zambi niba kutrahir. Kazi ya Mungu batakukosea. Mujumwa zambi. Kazi ya Mungu. Bakutrahira. Bale benye beko na kukosea. Ano bantu ba usanse kukuede. Baka bale bantu bafia kukusaidia. Niba kutrahir. Batakulekela. Batakuacha. Kujibantu bajure ni waka bakukulekela tu. Kwa bale bantu bakula pia kusema basta kuacha. Mujumwa zambi. Mwi kazi ya Mungu. Ni uwete ni muko wa muntu. Tapata na mtu mwingine. Ukumanketi ni respect. Anakosea na heshima. Alors kalfunasha ni mwabone nukumwene nana nyi muinjile mkukumanke respect. Abukukata nafasha konana tamujia anakukosea heshima. Amen, amen. Amina. Ule mujisambili. Unakuwa mkanisa. Uteka tuiba manyana nebato. Kama tukuyuane na wewe. Kufunasha wakueta mpunga wawe kule kuna ile to. Akifia atakupata fasha kwa Kajanu bwalu twaisha ngani tujitimba bonsu misambu. aka tunaanza kuimba shibote. Bwalu twasha jibonsu bene mujumba nsa. Shibote na bakia batumishi ba Mungu tunekala pamoja. Wewe ni musomba. Wewe nekala hapa. Ujuku manu kumanke respect. Unezo nikosea heshima. Tutitabushi mujumba nsa. Tukonecheka ni kazi ya Mungu. Mais malgré ça, atabile biote. Faut que kala force. Napasha kwa na nguvu. Faut que persévérer. Pasha kostawi. Neba mona muntu lekela mujumba nsa minyi woto. Mwambi vumulekele kuimba. Bwalu kampanda mumpotele. Mvumulekele chi partenaire. Bwalu kampanda vumunganda muna bibi. Amba ya nini yewe. Useme tu asema huyu. Vumwezele nsambi mujumba. Ashikwanzo tumikia Mungu kazi mkweli. Kibakanyi mukachu makunu préparer. Kwa na mikono mitayarisha. Neno bajibimbila nsambi. Wewe bale mkono imbia Mungu. Neno bajibensela nsambi miji. Wewe bale mnatumikia Mungu kazi yake. Neno bonso abu nunasela nsambi. Wewe bote hapa mnatumikia kazi hata wewe. Julo ni jejulo mujisambile julo. Uya tukule unakuwa mkanisa ni kutumikia kwa Mungu. Walo ba kujaji. Ndio bana ukanyanga. Ngabilikechi. Mimi na biacha. Nindu préparer. Niko na mitayarisha. Manya hii bionso. Tambo ase biote bitafika. Mujimwa nsambi. Kazi ya Mungu. Niba hotela na shumuka jebe. Batacheza hata bibi yako. Na shaba yeba. Hata bwana yako ule. Amen, amen. Je me rappelle chukwa jitu. Nakumbuka siku moja. Batu chivubu muave. Muka jion sueka tumuso baba hotela bayenda tu. Huyu bibi wote ashipendaka sema cheze bwana yake. Na shimulu mayon sueo. Hata bwana wote. Tumuso baba hotela muka jenda tu. Ashipendaka sema cheze. Ba muhende. Ba muchambule. Mejuka jituku. Lakini siku moja. Muishi mkampanda mukachu mwa kuishi. Mubiri mwingine kuna mubiri. Aji yeye uisha. Pale kuna mubiri. Mukachu na mwako mwele bulaku kujiba mamu mbibasi. Wopepa na muchambula kwa ba mama mabichi. Echikicha maficha ajike. Kichi manya kuisha tu. Joki ya bongo, joki ya mwisho. Muka jenda mumfu. Bibi na shoshikia. Mwana bingochi. Ngabi mankochi. Walu pasteur avu vala ngochi ya jike. Yule pasteur azovala mankochi. Amen, amen. Ya kumupita bunene. Amen, amen. Amina. Ngochi wa mwenye ngochi.
Ngochi le wanaitaka ngochi. Wakati mwana ngochi waka mama. Ushako na ngochi ya bubu. Pinje wajiwa kula uyishu isha. Ngochi pinja nyima mwenze no. Pala naanza kupiga nasema ngochi kumkongo ishafa hivi. Pinje tu amena. Amba amena. Adi wenze tinyi no. Wakati anageuka hivi. Ngochi pinja wenze no. Na ngochi na inafasa nganjo. Mubahinga. Mama bana chambula. Disambile ja trono ngwe mwe. Ibadi natoka tu hivi. Munga jo aiva kukwatanga ba mama kubangu tutanga. Bibi wa baivana ba mana bale ba mama nazo komba. Nazo chambula kwa nangu ya nini? Numuji mwa Zambia. Mwe kazi ya Mungu. Ni wote mkwa mtu nu. Tapata mtu mwingine hivi. Wenda muka jeba. Unachambula tu bibi yake. Chiji mwenza tu. Anana kila anafanya. Umona serviteur mkwa hapo. Mtu mtumishi mwingine. Empoli. Ba mana kumweji kenda bibi. Bashomu komesha na mubaya. Kushala nubwanya lokujisambile tumulongolo lokoko ndamu. Unabakia asema kwetu kanisa tumutengeneze kwa Amen amen. Amen. Pija ule penye empolitisi awai. Anakuwa sasa na empolitisi ile. Tana muka jeba. Paule bibi yako. Ni mwana muka juo mutunjota. Ule mwanamke na report sasa. C'est-à-dire que muka jua pasteur wa mwana muka juo. Ne kusema bibi yako pasana kwa ule mwanamke ule. Amen amen. Amina. C'est ça. Alors quand on voit bien bien. Wale mtashika bile. Quand on dit décourager tout. Hapana kudécourager. Enze la zambi muti. Tumikia Mungu kazi. Lwa kumudisa. Kwa mkanisa. Na ule na mudisamble juko atitu. Tukamkanisa siku nyingine. Batangila no nyi mukasheba. Unangaka ule bibi yako ule. Bamba ni mukaje de katona shumu kumbenina. Alase ule bibi yake yashimwenele yake. Baina akakaluma akatona shumu kumbenina. Akabwana akamwenelele. Kujidécourager tu. Hapana kujidécourager. Sambi. Bomba. Chilo machina bwimpachi. Kibwana kene kuzuri. Mwana kaka jini kamutu. Ngaka bibi na kamukulu. Mwana mutu ishi. Ngatu mechi. Atu tetu ishao. Yote tulobula. Wepa umatoshi. Yeye baka balu mabavu bashiganya. Babwana balikuwa bashakuisha. Baka shavu bashiganya. Babibi barisha. Umanyi mutu jevu. Noni vitu iko. Zambi mukaji mumana nukutu sungula. Mungu savila shotu chakula. Ha? Tuanza example. Fanya mile mfano. Mama juko kulutu. Mama lamuka mbele yo. Wangu wabikia na chipo cha my example au bimpe. Unalamuka papa sasa. Hatu tuabule bibwa we ufumulala. Pale tunasema bingine kwa papa shi mama yolo. Mama stele imani bakulu. Mama stele shi mama yolo. Imana kulusika kwa Jack Van. Shi mama pemena Jack Van. Tel connaît là. Hivi tu iko. Tutaka ninyi wo muka cha même ki mama Angel. Tuka sebi audio mama Angel. Nyi mwana ninyi. Mwana mushiru mutu jemu. Unaona hivi tu iko. Nyi mwana ikatena bafananga na tu. Si mwa Meaju wete pinje we ubo wende mubaji. Pala tapata. Tapata munofu. Aja nuwi manu jungu we piasu mbiasi we. Yote bitafaa we. Binapatana. Pime manyanji ni mana. Pale tashimama na bivi. Gangu tapata yangu. Sima. Papa imana kulutu. Papa shimama yolo. Papa pia kanyi mana kulu. Papa pia shimama kulu. Mama imana kulutu. Mama shimama yolo. Kumuni bafanana deja. Sola seba shofanana. Bafanana. Bashofanana. Peye papa kale lo akmona. Papa kale boy. Peye mana wewe au mona. Boy shimama. Tutaka ninyi wo mama kimuka cha papa kale. Wakwe mona ninyi bianyangu. Pinje tutanta pinje papa kale tu yenende lo pinje. Tumuteka. Tunamweka hapa. Mama we manenda kulu. Mama nana shimama yolo. Mama imana kulu tu. Mama shimama yolo. Muko atenye kuchance. Mafuta. Ujungu mwana ibiaka. Utaona sema binakuwa bizuri. Ke mutu di mwa eglise. Hivi tuko mkanisa. Zambi kavumana kulongolola muntu yonsu mumulongolola muntu wenu. Mungu ashotengeneza muntu wote anamtengeneza muntu wake. Kwini kwa kungangata mema unteka kuluseka lwa mama kampanda mama kansa. Awene zibebe mie unanyeka pembeni ya mama fulani mama fulani. Ano mama kwa malwa mudekuraje mudisambile. Pale mutaona mama mwingine midekuraje mkanisa. Kanu chokunye. Hapana kuchoka na kanisa. Umuvasi kanu chokuto. Hapana kuchoka. Kanu chokuto. Hapana kuchoka. Tunguluka aji muju mwanza. Muendelea tuna kazi ya Mungu. Niba kuotele muji
mujisambili batakucheza wala mukanisa mujisambili mujibantu bonso njo mukanisa mulala bantu bote mujibantu bamana kubakoresha bibi bamana kubahangila mu mafami yabo munala bantu bashoba shinda mafamilia yabo. amen amen Amina. babahangila mu mafami yabo bashoba shinda mafamilia yabo. pinje ngushana ndwanyi Kunabakia tu papa wenga ambanyi wa iki kitoto mine kiacha nataka kumisa kule babaka nasema mimi nakiacha hata pinje kumisa kitoto ikilo kujisambili wakati kile kitoto kitakuwa kumisa banga ye kwenza no malo anwaenda muva yo kitanzo fanya mambo paka wale ya watangile kitoto wamba anangawe anasema watangile wa he anangawe anachambula mais malgré ça hata vile vyo kanu jidécourager hapana kujidekuraje nimba no manquer respect bikolo hata mikosa heshima sana bwala kujiba kwa bantu joko kwa bantu bengine bavu nashikuibwa kwa kula nabo banaweza hata kusumbura nabo tuvunashibwa kumanyana nabo tu hata kuyuana meba chipensa nikuwa tumanyangana bale manafatwa ase tuyuane nchini nini Zambi ni Mungu jisambili ni kanisa me tukatule mu jisambili tunaanza kwa mkanisa nyinu wete pinje baje bayendanga tapata sasa kanu jidécourager tu hapana kujidekuraje kanu jidécourager hapana tu kujidekuraje kanu jidécourager tu hapana kujidekuraje nenu bena mujumba ensemble mwe batumishi ba Mungu takwa kuikala chiwavu ala wewe chijwe mujisumbile tu akuta kuyaka kile utavala kile ulijuzia byonsi nyibikela ninyi wo animoni bio milambu chanu uchi masadake pana kuria waikatele shinyi mutele mufana ninyi wa mukajeni anendo shonesha na shemizi ya kufanana na bibi yake wa munu makutatu bene mujana noni ile sadake tutuitoa dimashi takwa kuikala chijwa we kusumba chijwa we kuja chijwa kusumba kuna shikuma kutiba tu akutakuwa kile utakuria kile unaweza kuzata kwa makuta yako nyimu ba partenaire tamba partenaire president muja makutetu sana kuria makuta yetu amen amen amina president muja makutetu ase president na kuria makuta matrésorier kabelu kajuba mwela ile kabelo banamweka ngambi bimweka nyituji mujali bino voto talisema kutanga ani secret wenu ile secret yenu acha ni makutetwa anumva bio byaka nunji décourager tu utashika bila pana kudidekuraje tubaitangana tunapatana alors pour terminer juu ya kuisha bien-aimé mapendwa neza mujumanza minyijina ufanye kazi ya Mungu na mapendo de deux kapigi muhistoire wa Mephibosheth wadisi ya Mephibosheth David aintute chikajungwambila bwa pika mbele mikono ni kuambia maneno moya David chamba bwase Daudi kwa nasema muntu ajilai munileteye me ujwani wele lukongo anauliza mbele ujuwele ulukongo kujisipa anauliza sipa ujumwambila bwase anamwambia eske kujukoku mwana ya kweku kwako mtoto wa muchiku ja Shaula unju bwa kwenzele bipo kwichila Jonathan kukwako mtoto wa mkizazi cha Sayuni ule mwezo fansha mbako kupitia mambo mizuri ile Jonathan alifanyia zipa ujwanda muna sipa iko najibu ujwanda muna amba bwase anajibu anasema wi mwana ujuko oku sio mtoto kwako mwana wa Jonathan mtoto wa Jonathan me mwana wa Jonathan ule mtoto wa Jonathan nchile men anakuwa kiwete nubuvo janda munaji unashika ile jibu ile nubuvo janda munaji unashika ile jibu mbamwebe shikujuko oku mwana anyi banamuliza eske kukwako mtoto au amba ninyi mwana ujiku siwe sema tu asema pana mtoto me kwako ujwanda muna amba bwase eko najibu anasema mwana ujiku mwana wa Jonathan mtoto wa Jonathan kwako kati mwana ujiku wao lakini ule mtoto kwako chile men anakuwa kiwete Mephibosheth Mephibosheth bien-aimé apendwa quand Sipa a répondu de la sorte wakati Sipa najibu vile je comprends une chose mimi leo kitu kimoya dans l'œuvre de Dieu kazi ya Mungu si nous nous sommes séparés kama tunachana apprenons au moins à préserver l'honneur et la réputation de kama tunachana tuiweko tu ya kuchunga heshima na kafu. suivez-moi bien Munifate mzuri dans l'œuvre de Dieu mwi kazi ya Mungu si nous nous sommes séparés kama tushakwachanaka apprenons à préserver ou à faire préserver l'honneur et la réputation des autres tuiweko tu ya kuchunga
heshima na kavumu ya Ce n'est pas parce que nous nous sommes séparés aina juu tunachana que nous devons parler du mal pour les autres. ya kuse tunapaswa sema mbaya juu ya Ça bengine fait la personnalité des autres. kualabisha bumutu bwa bengine. Ce n'est pas parce qu'on est avec toi aina juu tuko na weye que nous sommes devenus des mauvais. ya kusema tunakuwa babaya Dans la vie, mumaisha. si tu ne sais pas m'aider Kama uyuwe kunisaidia à avancer, juu ya kuendelea, alors ne sois pas là pour me faire reculer. ushikwe pale juu ya kunirudisha kumkongo. Dans la vie, Muimaisha munaona, si tu ne sais pas, kama uyuwe bien-aimé dans le Seigneur, pendo katika Bwana, si tu ne sais pas m'honorer, kama uyuwe kuniheshimia, alors ne me déshonore pas. hapana kushinda kuniheshimisha Dans la vie, maisha. dans la vie, Maisha, si tu ne sais pas être une bénédiction pour moi, kama uyuwe njua kwa baraka njuu yangu, ne sois pas une malédiction pour moi. hapana kwa ole njuu yangu. Quitte même dans ma vie. Tukata maisha yangu. Dans la vie. Je répète encore, si vous avez des oreilles, vous allez comprendre. Niko nasema tena, kama mko na masikio mtashikia. Dans la vie, Mumaisha, dans la vie, mumaisha, si tu ne sais pas m'aider à avancer, kama uyo njua kunisaidia njua kuendelea, alors ne sois pas là pour me faire reculer. usikweko pale hata njua kunirudisha kumkongo. Mumaisha munaona. Dans la vie, Mumaisha, si tu ne sais pas être un soutien pour moi, kama uyuwe kwa musada njuu yangu, un arbre là, auna ile muti, un bois pour me soutenir, ile nkonye njua kunisaidia, alors ne sois pas hapana kuyako, une barrière pour moi. hapana kuya kikwazo njuu yangu. Dans la vie, Mumaisha, si tu ne sais pas me faire réussir, kama yuwe njua kuniwezesha, alors ne fais pas me faire échouer. hapana kunishindisha. Dans la vie, Mumaisha, si tu ne sais pas me faire sourire, kama yuwe kunichekesha, bien aimé, alors ne faut pas me faire pleurer. hapana S'il kunigirisha. te plaît, ne faut pas me faire pleurer. Wabuluma hapana kunigirisha. C'est ce que je dis. Ni twenye mimi C'est nasema, l'œuvre de Dieu. kazi ya Mungu. Si tu ne sais pas faire l'œuvre de Dieu, Kama yuwe kufanya kazi ya Mungu, pour aider l'œuvre de Dieu à avancer, jua kusaidia kazi ya Mungu, jua kwenda mbele. alors ne faut pas aider l'œuvre de Dieu à reculer. Hapana kusaidia kazi ya Mungu, jua kurudia. Qui me dit Amen? Amina. Qui me dit Amen? Amina. Biwi kala kwenda mumanya. Kama uyuwe Kwenda musukutu ambulisho watu ya kumpa. apende kutusaidia, sema twende mbele. Alors lekela Acha kwenza bwanyi twalikila. kufanya kusema turudie kumkongo. Si moi. Sinjo vile. Beza mu comité ba partenaire. Bikusa mkunja ba partenaire. Wewe mumone ni wakwina bwa kuwede chisungu bwa kumpa la tu. Unaona sema wewe saidia ile nkunju njoo kwenda mbele. Amutu akwenda ni malu kudekuraje bakwa. Jua kutembea na mambo kudekuraje bengine. Sutu amba ni to meme ngeji bishi. Sasa swase hapana, mimi natoka. Wachi kuimuso kuwede bwa chisungu chiya kumpa la tu. Kama upende kusaidia sema nkunje ende mbele. Alors kwenshi bwa chisungu chalikila nyima. Asa usifanye njoo nkunje rudie kumkongo. Amen amen. Amina. Wa kuimuso kuwede bwa miziki ya kumpa la tu. Kama upende kusaidia sema miziki ende mbele. Alors lekele kutunyangila. Acha kutwalabishia. Acha kuimbwa kubwa nyuji bwa kutwende eglise wewe mukutekemeni. Kama una kwa sema unaweza tusaidia kanisa bana kuekemea pa wewe. Je t'informe que église mukutekemeni. Mimi nakwambia sasa kanisa inakuona paka wewe. Église mukumona wewe. Hii kanisa inakuona paka wewe. Mukutekemena. Inakuona paka wewe. Anchi ngumona. Pale mimi nakona. Jinga bukola bwa église. Na nguvu ya hii kanisa Bujikunuchi. iko kule mwiko. Bukola bwa église. Nguvu ya hii kanisa Bujikunuchi. iko kwenu. Alors avancement, Kuendelea, prospérité, kustawi, yosu vya bini. vile vyote vya bisu Nibumbukile kunuchi. vitatokea kule mwiko. Amen amen. Amina. Kachi. Walakini Biwi kala wewe. kama wewe Kwenu musukutu ambulisho bwa église ya kumpana. apende kutusaidia sema kanisa ende mbele. Alors kuikaji kwa bwanyi walusha anyima tu. Asa ushikuye kwa kusema ulisha kanisa kumkongo. Amen amen. Amina. Amen amen. Amina. Biwi kala kwenu kwa kutuambulisha bwanyi église atanta to. Kama una konjwa kutusaidia sema kanisa inenepe. Alors kuikaji kwa kushebeya to. Ushikuye konjwa ya kuwa. Amen amen. Amina. Wala kujibanga bantu. Zugu kwa watu wengine. Bachukua kwa nabwa kushebeya. Kwa panju ya kuwa. Ajiye yakayimwika na muchintu to. Kama yashina mukintu. Chintu achichalo chibi. Kile kitu kinakuwa kibaya. Ajiye mwikala. Kama eko. Kaimumanya kuno ambulisha to. Ashiwe kumisaidia. Ujubanga kwenza nabwa bifu. Atanzo fapa kusebi kufe. Amen amen. Amina. To. Hapana.
wewe mumona kwenda kwa kuambulisha eglise kama unasema awezo saida kanisa ndio kwenda mbele somba chana ikala bule amuta wewe kwa alusha eglise anyima bafasha kulisha kanisa kumko wanu mukwenzela nzambi mujimu ndio mkutumikia Mungu niwe tejibenesha utapata baraka me mukwenza kwa anyimu jumwa nzambi wale kila anyima bweba wewe kufanya usema kazi ya Mungu niwe tamulawa utapata laana est-ce qu'on peut acclamer en honneur de Dieu piga mikono juu tukufu ya Mungu mebante les mweneni shikia aujourd'hui mwamba nyinga kula bumibelu leo mingisema tasema sama shauri chakutamba kwisha mumakadasho biko abutume nyingisha bumibelu fili lakini misto bigi sana samu mabintu bingile misto bigi sana mufi mumaisha wewe kuyimula mufi wanyu wa kungambulisha tu kama kwa maisha ndio kutusaidia ndekeni unyache amuto akungalusha nyima bafasha kulusha kumkongo simamwa ndio vile ubole bana mufi wa muntu ngeto maisha muntu wa kumunyangini ndio kumwalabishia kajenda jubole mufi wa muntu kwa kuingia mwile maisha muntu wa kutekemenyi deja ule muntu anaanza kuona paka wewe anasema pana huyu ujuntu mulushia kumpala atanistawisha wewe uvuyi bateke menamo ukajwalujanye unazo tukusha kumkongo kwikamwe kajino bwele muvi abantu ushaanza kuingia maisha abantu bakubanyangila to bakubalabisha wewe mumona nyukwine bwa kumwambulisha to na sawezo musaidia alo kwenshi bwanyi hapana kufanya binyanguka to ya njubi alabike kwenshi bwanyi afato hapana kufanya sebi alabike amen amen amina kwenshi bwanyi afato hapana kufanya sebi alabike au akufe ya pije moja bebeshe sipa bekonauliza sipa ujumumanya kwa kumuntu wa muchisambanyi unayo kwa muntu wa mkizazi weba kwa mbakwebeshe chana weba nakuliza bule kuna ni wanda muna shujibu tu iyo jwanda mwenye iyo njimu manya yiko na sedi ya kweli mimi na yuwa muntu nji mema mumanya ule muntu mimi na yuwa njile mena nikiwete njile mena kiwete tubenga ipikala kutamba kwa kuna maere abantu swanzo kataleni kusema mankosa abantu mbakwebeshe kwina mumona kwa kumama kampanda nakuliza sema one kwa mama fulani aji kuimumumona to kama umone ama nchimu mumona sema tu asemishi muone kwenye wao jwanda muna nyi wewe unajibu akusema to matu achi mumona to mashiku mishimone walu yemu ni tunyu mamubi tuye mwenye na comportement mobile kimbi mpato ena mzuri mumumona banyanvu mumumona juka jiba kimuchi kama unamuona sema tu asapana mimi muona shiku mwingine pakimu kajiba kwenu kwa kuna mumumona kwa kwa kuliza sa muoneko nyomvu mumumona asemi kimona menkanyana matukwa ashakukonda imashi kashala nububune na bamunde ashoba kyapabu nena wakilone eske mbakwebeshe banakulisa bile byote lukongo ndwanyi ulizo ni akusema ujumumumona kwa ku ani unamona au amba nunyi eyo wa wewe sema tu asemi unamona au hapana penye ujushuka nyi wo eyo mvu mumumona utaanza senzio migimona mefaso jikashala vile kashoba kia zakamika tuka sakishoka toka uvuka mwana kenda kwa ujo tuisoro nu mwanzo kuona kena family utisoro nu mkachika kibabi ajibu taka na tata vya kuiva yonso amba kwebeshe vile vyote wanakuuliza wanakuuliza haji kuyimuswa kwanda muna bimpa to kama upende kujibu mzuri alo kwanda munyu bibi to usijibu mubaya amen amen amina amba ni hiyo mvumo mumona sema tu asia okay sawa sio bishikoma tu kwa église assemblée des saints ni bien mashuka ni assemblée des saints ni assemblée des saints oui mwichila mwabaju ajitu ni pita ile fashi kwingine amen amen ba kwebeshi wewe kuchitu sambile netu tu aombake tena na shi alo biukala kunu sambile netu kama ombake na shi amutu akwa kule bibi ndio kusema baya ujikili simomwa sibake atakimia bwalu kufujibenesha bwetu tu alo bumuvu kuijibenesha jetu samla kukweba kaka ntu yetu alo kuikajesha ka wetu tu ushukwe esheki yetu wewe kuijibenesha janyi tu kama una bakaka yangu kuikajesha ka wetu tu ushukwe kushinda alo lekele njidebrouiller nga yanyi acha ni débrouiller mimi mwenyewe amen amen amina lekele njidebrouiller acha ni débrouiller uli mungia takumujimu unanyandama kukazi ngajimuya bisha kwenda c'est-à-dire jibenesha janyi kaje bujumbu kila kujitu bakaka yangu haikuwa kutoka kwa mungia takumujimu unanifukuza kwa kazi alo ndekela niache kajwangi ya chikumujimu unanifukuza kwa kazi wabangi kundonda kashe kundonda kashe fuata kunipata kumanyinyi jua kuyo kusema ngalu chini mimi na kwa nini ngafanya mimi nakufa bishika kampanga bishika kansanga ndeka fulani kumba na kumutumira nyi bantu unaweza mtumia na abantu mwanzile chintu chiba mfanisha bakiyebo bakamwanga takwe umujimu nenda sema mbebe kwa kazi kwele mukosi unaanza kuweka kusema vya kusema hapana uli muna kwa assemblée des
Ujumuita assemblée de sema tu. Pita hapa assemblée de sema. Nya mfumuita mva moto. Asemi kwa hapa moto. Magique. Kuonesha. Kai muita assemblée de sema. Pita pale. Ni musanga na chimoteur chiba jimini. Mimi nakuta kimoteur kishoba jimini. Amen amen. Amina. Je l'annonce déjà. Mina isema Je tukuja anniversaire mwabeo. siku anniversaire hapa. Tuvuni ba invité à Saf. Tulikuwa na ba invité à Saf. Moi invité bantu beba. Moi invité à Saf ba mukashamata. Asafa mukashamata. Ba mu église yenu mukashamata. Ba makanisa yenu mukashamata. Mbala no mwabe wa. Nangwa tu hapa. Bimbiti. Wanaimba we. Pinjeu. Anu mema mbanda kwa kuisha. Ninaanza panda ndio kwa Moteur ujim. Moteur ina. Sababu lo anniversaire. Unakumbuka Moteur bintu menzo bianza bya banga. moteur bina bintu binafunina kufahamu mikono wa baba. Anu uje monungwe mwanyi. Unakatika tu hivi. Bakwatanga na bonso batuka. Wanabambana bote. Baya benda basi. Tuyai tunabacha mweushi. Anyuva est-ce que un comportement kaya? Ile ni comportement kaya. Ba tukamenda basika mwabanya toi toi bashi mufika. Tunabacha mweushi. Amen amen. Amen. Ajiba bingambila. Wakati bananyanga. Mais nous mouvons pignant tu dois mbili kaluka no inviter n'importe qui to. Na mingi mwanzo mwanzo. Ati kuimuno kutusoutenir to. Kama una kwa kutusaidia. Alors kulu bwa kutuseka to. Hapana kwa ndio kutucheka. Ati kulumulo kutu aider to. Kama kwa kutusaidia. Kulu bwa kutu angisha to. Ushkwenda Ati kutushindisha. kulu kuimulo kutu ibakisha to. Kama kwa kutujengesha. Kulu bwa kunyanga to. Ushkwenda kwa labisha. Amen amen. Amina. Ati kulumulo kufila kumoyi kubikwa bintu to. Kama kwa kupeleke moyo kwa bintu. Kulu bwa kushebeya. Ushkwenda ya kuwa. Uchukumara kushala net. Unaweza bakia mpaka Uchukumara kushala spectateur. Unaweza bakia wakufuatilia. Amen amen. Amina. Alors église. Kanisa. Tête boss. Shibote. Tulwai. Kuyende. Kwa kupata mujumu anzambi. Kwa kupamba kazi yako. Yende mbele. Uyakumpa. Yende mbele. Tujibasu kubanga kumona pinje. Tunapenda kwanza kona sasa. Na shabatu basu kwa kula bwa église. Hata watu wanapenda kusema ndio kanisa. Wanasema mzuri. Watu basu kuenzela zambi mujimu. Watu wanapenda kutumikia Mungu. Bamuenzele bimba. Beko na mtumikia mzuri. Basu kumona. Tunapenda kona. Watu bajibatu ibakisha. Watu wale beko tujengesha. Watu bajibibata. Wale watu benajenga. Watu bajibesa wa chitu chitungulu. Wale beko nafanya kusema kitu kiende mbele. Kiwa si chitu chifato. Ana njoo kusema kitu kikufe. Mujimu anzambi ufato. Basi ya Mungu asema ikufe. Eshaka mwaneka to. Asema kushinda kuonekana. Amen amen. Amina. Alors bien aimé dans les saints. Asa mapendo katika Bwana. Tubaita cha kambi cha bunyu mwabe. Hata ole mingi hapa. Oui,